Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre calculás y mucho más calculás lo que es difícil de calcular en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar en los datos y mucho más datos que tenés y posees. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir en los datos y mucho más datos que tenés y posees. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar en los datos y mucho más datos que tenés y posees. Vos siempre calculás y mucho más calculás lo que es difícil de calcular en los datos y mucho más datos que tenés y posees. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre calculás y mucho más calculás lo que es difícil de calcular en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar en los datos y mucho más datos que tenés y posees. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir en los datos y mucho más datos que tenés y posees. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar en los datos y mucho más datos que tenés y posees. Vos siempre calculás y mucho más calculás lo que es difícil de calcular en los datos y mucho más datos que tenés y posees. Vos siempre analizás y mucho más analizás lo que es difícil de analizar en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre medís y mucho más medís lo que es difícil de medir en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre comparás y mucho más comparás lo que es difícil de comparar en la información y mucha más información que tenés y posees. Vos siempre calculás y mucho más calculás en la información y mucha más información que tenés y posees.